Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Kukite thu kisei ho hetthem go ti, ti ahin. Hiche avel vel a kisei tan, hijeh a chu akikhop tan. Janhi lah a ithiltoh ho jong chu mi jousen iponauvin, a inkote umdan ho ahilou vaileh isopite chan ho hi ivetna ahileh, eihon jong kive jou talou ahi. Ahinlah hiche ho hi ivetna ahileh chun isei ngailou jeh u ti ding ham ahilou vaileh, mi thusei inahsah lou jeh u ti ding ham ma hi aum jeh a hiche tobang ho thil hi itoh u ahin. Aban le Meitei ho hin tua hi itobang tohgon anei uva, itobang manchah anei uvam, hiche ho hi ihet u angai ti ho jong hi tunia ihin sei diu ahin. Ajeh chu hiche video jat chom chom ina vet ho mi tampin jong ina mukhah diu katahsan in, eiho hi thingtanga kipang ahin, thinglhang langa idinna ho ahilouleh camp a idinna ho jong hi Meitei ho hin khatvei seh seh ivet u ahipoi, niseh a ivet u ahi. Itih phatna ana neh uvam, ahilou vaileh mi ijat um uvam, hoilai a kona iti hung ham, gari lhung ham lhung lou ham, abona information hi akoi soh kei u ahi. Hijeh a chu video masa langa jong chu kana sei tan, igalmi khat chu ijo gotna ahileh chun, itih phatna ana neh ham, ahilou vaileh itih phatna imu ham, ipi natoh ham, ichan geiya tha anei ham ti ho hi hetphot angai. Akhuti tengleh chun imelma khat sanga chu hatjohna thei lampi akinei thei tia chu kasei ahin, imelma ho hin eiho umchan ho hi ahet lou vaileh chun imacha ilo thei lou diu ahi. Ahinlah hiche hi vel ijat ham khat kana sei ahitan, sei jong kasei nom tapon, tua hi gave kit leu hen separate administration hi nasatah a idel u ahin, hiche bou hi tuletua Meitei ho a kona peace imu theina diu ahilou vaileh lhamong tah a eimi ho vannoi leiset a ilen theina diu ti ding ahitai. Ihin theina diuva chu separate administration tilouva chu Meitei government noiya um kit ding ahilouleh amaho toh chenkhom kit ding ti ho hi eiho a dinga chu alou theilou ahilou vaileh, hiche ga chenkhom kitna, government khatna ga kipohkhom kit ding ti ho chu ahitheilou thil kisei tobang ahitan, hijeh a chu tua hi separate administration idel uva ahileh, itobang pan ilah uva ahileh hiche imu tahtah diu ham ti hi ihet chet u angaiyin, tuchan geiya hi iha kiphinna pen u chu separate administration ahi. Ahinlah separate administration kiti hi a meaning ihet lou ham ti jong hi thanop um hel ahitai. Tua iumchan ho ivetna ahilou vaileh movement kineiya tuchan geiya separate administration ikamin seisei jeng ahivanga inatoh in aphal lou ti ding ham, inatoh in ajil lou ho hi ivetna ahileh chun tampi hi kisei henlang hileh eiho sunga jong hi mi alunghang tampi um ding ahi. Ahinlah hiche ihet them uva ahileh chun ihet them teng uleh ilunghanna ho chu ihung kihetdoh diu ahin, tua jong hi gave leu chun Sekmai langa janhi lah, janhi masa lah a video hung viral khat na jong chu imu diu ahin, hichea Arambai Tenggol leader pa hi, hiche pa hi Sekmai langa leader pa ahin, khatvei a jong chu talk show a jong chu ama hin thuseina ho ana nei a, hapta khat sunga Center Force ho hi um thim u henlang hileh Kuki chate hi hapta khat sunga kachai ding ahi tia ana seipa chu ahin. Hiche vangsetna itoh masang u nini masanga chu Sekmai a hi hung a, Sekmai a Arambai Tenggol ho ana til a, hitia hi namo um uva ahileh imacha ahilou diu ahi. Ahi ti thotho uva ahileh Arambai Tenggol sumang taute, kei jong hichea um taponge, hiche Imphal langa kakinungle ding ahitai ti ho chan geiya hi amipi ho ana tilna ho, ana tilna a video ho jong chu imu soh kei diu ahin. Hichea ana sei jouva, Hiche tobang ambush ho hi ina toh u ahin, hiche i kichih thei u ngai hi. Ajeh chu amaho hin avetnauva, video avetkhomna ho jong chu imu diu ahi. Hiche iti sei ding ham, drone ho mangcha ahilouleh hiche tobang binocular ti dinga min, lhavetna anei ahi chu ahi. Lhavetna ti chu leiset a kona jan a ho lhavetna dinga hiche tobang telescope ho hi aman u ahin. Hi ahinla amahon tua Meitei ho, ehsan ho hin hiche ho hi lhavetnan nei talouvin Kuki ho vetnan anei uve ti hi chu. Hiche tobang anei u chu. Hiche Moirang a kona jong khu Thangjing lhanga cross iphu ho jong khu avetna vai le ajemna san gei jong amudoh thei u chu. Ajeh chu leiset chunga kona lha bon akimu thei ahile chun hiche kilometer 20, 30 ho ahilou ahile kilometer 15, kilometer 7 ti ho chu nomtah a imu thei u ahi. Ipi ineh u ham ti chan gei a jong hi imu thei u ahi. Hiche ho mangcha a hi amaho hin nasatah a research abol u ahin, eiho umna lah ho hi. Research abolnauva jong chu ina musoh kei diu tahsan in, achapang ho koma chu hichea khu mi ijat um am, hichea khu numei ham pasal ham ti ho chan gei jong hi hoitah a avetnauva Saikul lang ahin, Churachandpur lang ahin, ahilou ahile hiche Pallel lah dung ho jong khu amaho hin avet lhah jing u ahin, alutna ding lampi hi nasatah a angaito uva ahita chu pan alah jing u ahin. Hiche video ho jong chu ina mu tah diu katahsan in. Hijeh a chu tua hi ama hin hiche lai mun a hi kilut in tin, hiche lai lah a hi amaho alhamong diuve ti hi avet lhah a, hiche dungjuia chu tu chunga jong ambush ahin bol u ahin. Veleu chun phai sunga nomtah a touva ahilouleh, phaicham sung ti ding, phaitol sung Imphal tina ahipon, mun chamna ho Sekmai dunga khu touva amahon hiche tobang telescope ho hi akitouva, zoom lens nasatah tah akitouva, aban le hiche langa hi camera ho afit nauva. Hiche dungjuia chu amahon hiche lhanglang ho hi kilometer 10, 20 ho bep hi ding ahin, agamlhapa jong hi. Ahivanga hiche ho jong hi nomtah a, hiche lai lah a khu ipi bol uvam, Kukite um am umlou ham, ahilou ahile Kukite hin lamlen ijat sem tah uvam. Hiche lhangin alen a ho hi drone mangcha avet suh kit uva ahita chu hoitah a study ibol u ahin. Ajeh chu agamsung u hi tu chunga hi amaho nom henlang da jongle separate kibol ahitai. Tua hi administration bou hi imu diu kivat ahitai. Administration thuma kiphin ahin. Hijeh a chu SA, hiche SA lah a hi S imu u ahitai. Ahinla A hi kimu nailou ahi. Hiche A muna dinga tu chunga nasatah a kiphinna kinei ahi. Hijeh a chu eimi ho ichih thei u ngai ahi. Hiche hi avel avel a isei vang uvin, ipildoh thei pouvin. Eihon hichea kona Meitei in ivetna, ivetdoh joulou ho, eihon ipi bol kit uvam tile YouTube ma iso. Hiche YouTube ma inam sepai ho lamna ho ahilou ahile, a duty pohna ho, akivan dan ho, adinna mun ho, a imutna mun ho, ahilou ahile, alamna mun ho. Hiche ho ivetsah sah jeng uva hi ipi iphatchompi uvam, hichea hi separate administration ten kiling kha am ti jong hi ngaito phat ahi. Hichea imacha iphatchom nau jong umlou ahi. Ahinla tuchan geiya YouTuber jat chom chom ho jong kave jingin, hiche video ho ihin upload uvin, inop nop a thu ihin sei uvin, imelma ho thipbeh a um ho icho uvin, ichodoh go jiuvin. Alunghang lou hel, imacha bol lou ding hel khat jong hi iga choh choh uvin, ichohdoh jiuvin, ichohdoh tengle eihon inahsah kit tapouvin. Ahinla thuchih khat in aseina chu, atuppa chun kum 10 hijongle atup jou ding ahi. Ahinla akigingpa chu kum khat jong, hapta khat jeng, lha khat jeng jong hi kiging jou lou ding ahi, tia asei ma banga chu tu chunga hi amahon jong nasatah a tupna hi einei u ahin. Hiche itupna ho hi ikigin jou lou diuva ahile mi jong phin angaipoi. Ahiloule min imudoh jou louna chan chan a jong hi gatahdoh khelkhel angaipoi ti ahi. Tua jong hi ken kanop ma hile video jat chom chom ho jong ka upload thei ahi. In langa kona hung kithot jong hi dimsetna kanei ahi. Ahinla hiche ho hi ken aphatchomna ding kahepon, ahinla ken hiche ho a kona chu idea lahdohna thei ho kalahdoh a. Itiem khat na i melma hon apansatna thei ho hi video ka upload ji lou. Mi tampin asei jiuva. Ahile nangin jong nampi chungchang thu nasei in, inlang boina ho nasei in, a video khat beh jong hin jaosah le chun vetnom um jep inte tia jong hin asei jiuve. Vetnom ji ahipoi, hiche itup u le idoi pen u chu ipi ham chi ihet chet u ngai ahi. Vetnom ji a mo vet vet ding ahipoi, ivet jou teng le min chance lahna inei sanga chu hiche chu tahdoh angaipoi ti hi ahi. Hijeh a chu itup le idoi u hi ipi ham ti hi ihet u ngai ahi. Aban le hiche vai point neo khat ihet themna diuva kahin tahdoh in, hiche ihet them u ngai ahi. SA muna dinga hi lampi khat bou um ahi. Hiche lampi chu ijot dih uva ahile imu diu ahi. Ijot dih lou uva ahile itobanga kikiphin in lang kum ijat kikiphin jongle hiche vai imu lou diu ahi. Tuletu a hi koi koma kiphinna inei uva ahilouleh koi government a kona hi achoma kipohna ding separate administration hi kidel ham, hiche ihet chet u ngai ahi. Separate administration hi Meitei ho government noiya kona potdoh dinga hi kikiphin ahi. Indian government a kona potdohna dinga kikiphin ahipoi, hiche ihet them u ngai ahi. Hijeh a chu state government toh kiling ho jouse hi abona isuhmang u ngai ahi. Hiche nasuhmang jou lou tokah uva chu itobanga kiphin jongleu chun phat masa jong kana sei tan, tua jong hi Biren Meitei CM pa jong hin ipi ham aha sei pen center a, imacha center hon ama chunga imacha action ahin lah louna hi ipi ham. Lamka lang ka sepai aum e, ka state force aum e. Kangpokpi lang, hiche Kanggui lang, ka state force aum e. Moreh a, ka state force aum e. Aman ibol a, ijakai hi, hiche hi center a report abol chu. Ahile, CCpur tile hen, hiche Lamka a hi, ka DC aum e. Hiche va hi, kei CSO aum e. Abona hi aman control kabol e ti hi abonchang keiya hi center a nichanga report apeh theina lai chu. Akhuti ahile chun ama a fail na, ama government a fail na chu hoilai ham, a government fail na umlou ahi. Tuchan keiya Biren fail nailou ahi, hijeh a chu het them u ngai ahi. Ahile hiche Biren government a kona separate administration imu uva, hiche Biren government a fail tan, hijeh a chu keihon government chom kakisem nom uve iti uva ahile, ipi u bol ngai ham. Number one a hi gah ve leu chun police, state force a police a pang ho, IRB a pang ho, commando a pang ho, civil service a natong ho, center kasei poi, hiche vai state kasei ahi bouve. Aban le lamlen, lampi ho, education langa kimatna lai, ahilou vai le extra adang dang ho tampi hiche va hi Biren government toh kimatna tampi inei nalai uve. Biren government keu ahipoi, Meitei ho toh kihou jing nalai jong tuchan a hi kasopi numei ahin pasal ihiuvin idimset nalai uve. Ina chen khompi lui ho toh aphat chenga kihou va, aphat chenga akina loi, ahilouleh report kipeto loi, kidimset nalai ahi. Hiche ho jouse isuhtan tokah uva, itobanga SA kidel jongle imu lou diu ahi. Education tu chunga jong chu nasatah a kiphinna anei uva, Arambai Tenggol le Meitei Leepun in jong nasatah a gihna anei uva. Government in itiham khat a hiche va doctor dinga exam bol ding ho hi phalna nahin peh poupou uva ahile tia gihna ahin nei u le, ni thum kah a, a government in athulhuhna ho jouse ahin khel kitna hiche va chu tu chunga jan hi lah a Lamka a kiphin ho chu imu diu ahin, medical student hon nasatah a kiphinna anei u ahin. Hiche va kap ho jong chu ivet na le kive jou lou ahi. Ahile hiche va chu mi state government noiya hiche tobanga na kitonga, ahilouleh, jilna nasatah a kinei a, sum le pai tampi kisunglut ta, min inahsah talou, hiche va chu eiho ikitulut teitei nalai u hi ipi ibol u ham. Hiche kihetdoh ngai ahi. Ahithei ahile tua jong hi Cambridge University a kona jong, link ho imu thei tauvin. Hiche ho hi ahithei ahile, hiche ho joh hi isukhan ding dan ahilouleh semphat ding dan ho joh hi hoitah a ngaito leu hen, eiho dinga separate administration chu hung nai jo ding ahi. Ahinla hichea chu state government a ikiphin uva, state government in einahsah poi tia ipenpen uva ahile chun separate administration ithum u chu a meaning um hinam, umlou hel ahi. Hijeh a chu ihet them u ngai ahi kanam mite ho. Tua jong hi Biren in ka force ho aum jinge tina lai chu, ajeh chu eiho langa jong commando kium, IRB kium, police kium nalai. Tu chunga eiho langa FIR bol jong chu eimi ahi kiti kit nalai chu. Hiche hi chu ilhahsam nau. Hijeh a chu ahithei ahile, state government a kona sum mu jousen jong it tahih uvin. Ahithei ahile dalha uvin. Hichea hi Meitei force aum tapoi, Meitei state force imacha aum tapoi ti hi hoitah a photchetna inei teng uleh bou chun, hiche chu separate administration lampi khat ahi. Khuti louva tua hi ikijop jing uva, Meitei government noiya ium jing uva, amaho a kona sum ineh jing uva, asum le pai duchat man a hita chu idin uva, ikam langin separate administration tia ipenpen uva chu ipi ham aphatchomna, kangkang a ithi thi jeng diu ahi. Ithi soh kei teng uleh hichea chu kikhen tanna hung um bep ding ahi. Khuti louva ahinga kikhen u hite iti uva, ihin pet uva, Manipur government a kona kipot hen tiu le hiche ihin pet pet uva isuhmang leu ahi. Khuti louva ahile ithi nung chan gei uva hichea isuhtan louva ahile chun ithi jou kei teng uleh bou chun kikhenna hung um bep ding ahi. Phat hi asot na sot hung lut ding ahi ti chu iga sei thei u. Ihet them soh kei diu katahsan in, ahile tua hi hichea hi itobanga pan ilah be thei diu ham ti hi neocha ibol lou hel diuva pha. Hiche separate administration imu theina ding uva chu itobang hi ibol lou uva, ahilouleh itobang ibol uva, eiho chunga hi khantouna le kilungtohna hi pun be thei ding ham ti hi hin sei kit leu hen. A point nina ti tautin. A point nina ahi, bol lou hel dinga pha ti ahin. Hiche topic mangcha hi neocha point ho jong kahin koi in, hiche ga ve kit leu hen. Bol lou hel dinga pha ahi hiche. Thil bol lou hel, thil ibol ho ti ahin, ithil bol ho musah lou ding ti ahi. Injouva jong kana sei tan, thil ijakai hi isel u ngai ahi. Sel malala eiho ikiphong lele uvin, koiman eidong hih jongle iga kiso jiuvin, mun jat chom chom a, internet jat chom chom a, internet ikhahpi u jong hi eiho dinga hi damtheina phatah ahi bou chu, internet um hih jongle pha jo, pha joi chu alangkhat a. Ajeh chu internet a kona hi amahon ijakai ikijahmatna ho jong hi tampi amudoh uva, ipanlah dan ho jong amudoh uva. Phat masa laiya jong kana sei ahi, tua hi imacha nachunga hung lhung lou maithei ahi. Ahinla thutanna ahung um tengle amel, ilim imel tua show hin bol ho hi phat khat le nalim namel na show jeh a hung kihol ding ahi ti jong chu aphat hung nai thim thim ta chu. Hijeh a chu hichea jong hi ithil bol ho, inatoh ho, ichena ho, ilamlhahna ho hi ahithei chana ikivetsah lou diu ahi. Hiche hi hoitah in ngaito hitin, thilpeh a frontline a che ho ahilouleh frontline ho kithopi dinga natong hon jong ahithei ahile nathilpha bol chu asei a seitho in vetsah tahih in tia jong kana sei ahin, ahinla tuchan geiya hi mi tampin ivetsah jing nalai uvin, thilpha ibol a, mi het ding bouva ibol ahile bol dau te. Hiche chu ahi. Ahuti louva ahile Meitei hon tu chunga ilamlhatna jouseu ahetauvin, ithilbol jouseu aheuvin, ilhahsapnau jong aheuvin, ihatnau jong ahet soh keiu ahi. Hijeh a chu ahithei ahile ithilbol ho imusah lou diu ahi, ihetsah lou diu, imu jong imusah lou diu ahi. Anina a gave kit leu hen, ithilbol jouseu nampi a igel u angai ti ahi. Thil kibol ho jouse hi nampi mina igel u angaiyin, eima a dinga ikichanglah louhel diu ahi. Ihin kichanglah tenga eima phatchomna ding bou ihin gel a, eima popular na ding bou ihin gel teng uleh, hichea hi inampi a dinga setna, inampi a dinga poison ahi ti hi ihet u ngai ahi. A point thumna a hi gave kit leu hen, Pathen isuhmil lou diu ahi, Pathen hingte ho ihiuvin, tuchan geiya idin thei u, tuchan geiya idam theina jong hi Pathen jeh ahin, hijeh a chu, nam sepai ho hihen, ahilouva ahileh, nam lamkai ho hihen, nu le pa te, cha le te, u le nao, ibon uvin Pathen hi isuhmil lou diuva pha ahi. Aban kit a hi a point lina hi gave leu hen, Pathen thusei na mun ho a, Pathen thu bou sei u hite. Hiche ihet them u ngai ahi, Pathen thusei hon jong, Pathen thu chu naseina ding mun bou a nasei ding ahi. Ahinla Pathen thu le tahsa lang ho hi ihel chop lou hel diu ahi. Tua hi mi tampin houin sunga jong nam thusei tampi ium tauvin, hiche ho jong hi adihlouna tampi aum ahi. Angai vang chu angai nop lheh jeng e. Ahinla hiche ho hi thil dih ahipoi. Pathen thuseina muna chu Pathen thu bou sei u hitin, Pathen thu bou a hi houlim bol u hite. Aban le politics thuseina muna politics thu bou sei ding ahi. Politics thu isei ding teng le politics seina muna chu hoilai muna sei ding ham, aga koh theina ding, iga het theina ding pen uva. Hichea point teni kahin tahdoh. Athumna jong hi ahi. Nam thu seina muna, nam thu bou sei ding ti ahin. Hiche point thum hon akoh nom pen khat chu ahileh, eiho hin idinna mun, ahilouleh ikohna mun, hoilai hi kadinna mun hija, ahilouleh kadinna mun hi itobang mun ham ti hi hetchet angai. Hijeh a chu politics mi hon politics lang boipiu hitin, nam boipi hon nam sung bou boipiu hitin, Pathen thu boipi hon Pathen thu bou iboipi diu ahi. Ahinla, hichea hi mi tampin question inei maithei u ahin, ahoti ahileh, nam sepai ho hin taona anei lou ding ham ti ho chan geiya jong hi a-eng tot nom ho chun nasei nom maithei u ahin. Hinge, hichea chu i-an neh ding kon hihen, igal kon ding kon hihen, imut ding kon hijongleh, hichea hi kasei tai a point thumna hi Pathen isuhmil lou diu ahi. Pathen hingte ihiuvin, ibon uva chu Pathen ihou diu ahi. Ahinla tulai hi ivetna hileh, nam lamkai hon jong houin sung ho pouva jong nam thu isei uvin, ahilouva ahileh Pathen hou lamkai hon jong tua hi houin sunga jong hi nam thu ho isei uvin, ahilouleh boina jat chom chom ho toh ichohpol gam tauvin. Hiche hi adihlouna tah khat um ahi. Hijeh a chu Pathen thu seina muna hi Pathen thu bou sei diu. Politics thu seina muna hi politics thu bou sei diu. Nam thu seina muna hi nam thu bou sei ding ahi. Khuti louva, houin sunga nam thu isei uva, ahilouleh Pathen thu henoma hung kikhom ho koma nam thu isei uva, ipen leleu jong hi ingolna khat u ahi ti jong hi kasei nom in ahi. Hijeh a chu nam thu isei ding ahileh, hoilai muna sei ding ham, itih phat le sei ding ham, koi ho koma chu sei ding ham ti hi amun hi ihetchet u angai ti hi, tunia kanam mite ho kaga sei nom ahin, achaina a point ni teni hi ahileh chun, lamkai in mipi lhamon ding ahi. Lamkai khat ihi ahileh, kanam, kagam kanam a dinga pang ho, kamipi ho hi iti lang panga kalhamon ding ham, iti lang panga kalamkai a amaho hi hahsatna muna kona nopsahna mun kalhunpi thei ding ham ti hi ingaito ngai ahi. Mosi in Israel chate ana puiya chu ama hin vangam a kona damun apuilut got ahipoi. Hahsatna soh dinmuna adinna mun uva kona Canaan gam nomtah a jalen a alen theina diu muna chu apui ahi. Ahinla, hichea chu mipi tampin jong ahetthem lou jeh a aphun uva peng u ahi. Ahinla tuni lamkai ho hin eiho a ding bou, alamkai in ama a ding bou ahin kichanglah a vai ahin hop teng le hin, ama keu a mangthah poi, inampi jouseu jong mangthah ahi. Hijeh a chu ahithei ahileh lamkai hon mipi iti kalhamon a, boina a kona hi phatna a iti ka lamkai doh ding ham, iti ka hin hui doh ding ham ti hi lamkai hon jong i gel u ngai ahi. Achaina pen a hi ahile, mipin lamkai i tosot diu ahi. Lamkai tosot i thep lou jeh uva tuni chan gei a hi i lamkai hovin jong hangtah a vai a hop thei lou, adih ding bang tah a vai a hin hop jongle amason thei lou nau hi mipin i tosot lou jeh u ahi kati nom in ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, hichea hi mipi hon jong lamkai in itobang lung agel ham ti hi hetchet go hitin, lamkai in hiche hi eiho dinga hinna ahi, hiche eiho nampi a dinga phattheina hinte tia hi vai ahin hop ahile, hiche chu i tosot diu ahi. Tosot dan i hung kithep to uva, khat le khat kitho dan i hung them uva, khat le khat kilungsetna kingailu tah a na i hin toh teng ule, i natoh ho, i thilbol ho hi ahahsatna imacha umlou ding ahi. Tua jong hi ka ve jingin, mun jat chom chom a jong hi, thil jat chom chom pehna ho jong aumin, eiho nam sepai ho ti ding ahitan, volunteer ho banga hi Meitei hon amaho volunteer ho jong khu apanpi lou ahi. Eiho milham hon, mipi hon volunteer ho a support banga hi Meitei hon support lou ahi. Eiho hin adap teng jongle alumna ding i peuvin, agilkel teng le aneh ding i kipeuvin, neh le chah ahung umlou teng le neh le chah jong hita chu i kisop lai uve. Meitei ho hiche tobang hi um thei nailou ahi. Amaho le amaho kikah sunga jong aboi aboi u ahi. Tua jong hi a in a in a attack kibol toto jing nalai u ahi. Ahinla, mi tampi front line a tile, a front line a nasatah a panga, genthei tah a, kitah tah a pang loi jong chu um nante, ahinla akikah lah a hi sagu akijep jin. Hijeh a chu hiche ho jong hi ahithei chan a ngau hitin, ahithei chan a i mipi, i nampi akitoh lai tah a hi, tua kisei ho hi hoitah a i bol diu ahi. Hiche ho hi akibol ji lou teng le thanop aum ji poi, i muna diu lampi akikoh mu jongle koiman i bol nom pouvin, akhuti teng le chun i lampi u hi hahsa ahi. Tui lonna khat chu mun ni a khen inge nati ahile, nalai koh ngai ahi. Alonna sanga chu koh joh a nalai lou ahile chun, tui chun ahona sa, alonna banga chu long jing ding ahi. Ahinla hiche chu achung langa, mol chunga tui lon tousah inge ti jongle hithei lou ahi, hiche chu hung kinungle teitei ding ahi. Hiche tobanga chu i nampi tu le tu a hi mun khat na i lon khom pet uva hi, ahithei ahile, iti hiche tui lon banga alon khom pet na hi Meitei ho government a kona potdoh thei ding ham? Hiche government ana umsa sanga chu tua hi achoma kakipoh ding ahitai ti ahile, tui mun khat na alonna, ana lon masatna sanga chu khat lang hi i cho thuh joh u ngai ahi. Hiche i cho thuh teng ule, hiche tui long ho chu hiche langa long talou va hiche lang joh a hung long ding ahi. Hiche tobanga chu tu chunga jong hi SA i delnauva hi thil bol lou ding ahi kiti ho hi i bol lou diu, aban le hiche nga tau ti tiu le i ngah diu ahi. Hiche teng le bou chun SA i mu diu ahi. Huti louva government to connection i nei jing uva, aphat chenga amaho sum kidei ahi vanga mun choma kivaihop ding jong i dei uva ahile chun hithei lou ding ahi. Ka nam mite ho, agangthei lam pen in tua jong hi state government to i kitohkhahna jouseu i suhmat uva, government natong keu hilouvin, milham hon jong, me i asan ho toh kihou jing, ahilouleh thu kipehto jing ho ahi, na ngah vah lou uva ahile chun hiche vai separate administration chu, i mang uva jong i mat lou diu ahi. Tuchan geiya jong hi mi tampin, question tampi na hin bol jiuvin. Hichea hi ken kana ha sei pen chu ahile, separate administration i del u ahin, separate i mu tauvin, administration bou i mu lou ahitan. Ahinla hiche administration muna dinga chu Meitei ho toh i kijopna ho, i khu, i sat tan u ngai, i suh tan u angai, i suh tan tokah uva, hichea hi eiho achoma atumbeh a i kivaihop thei lou diu ahi, ti ahi. Tu chunga jong chu i sopi teniu, i sopi ho ahin ambush na ho jong chu hoitah a na ve leu chun ni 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 thum sunga jong chu amanin vangsetna ahin toh masanga kona chu video tampi hung viral man ahi. ti chu Meitei hon itobanga ivet u ham, Meitei ho hin ichan geiya ichan jing u ham ti ho jong hi video hung doh soh kei ahin, ahinla ina ching thei pouvin. Kana sei masatna video lha masa ahitan, hichea kana seina a jong chu tua hi Kanggui le Kangpokpi kijotna a jong hi lampi kisem uvin, achang le ikhah uvin, achang le ihong uvin, hiche jong hi ilhahsamna khat u ahi. Ahithei ahile lampi ho hi sem hoi go jou hitin, amun amun a hi volunteer ho koi u hitin, neh le chah thah thei ahi jongle thah u hitin, hita chu lampi hi isuhat u angai e tia kana sei ahin, ahinla inop phat le khah uvin, hiche aboi e ti phat le khah uvin, aphate ti phat le ikilha jiuvin, hiche kah lah a chu ikhah ni sung u jongle koitobang thusei ngailou ho chu anop nop a ana vah jiu ahin. Hiche ikhah teng ule ehsan ho hin pan ana lah uva, hoilai mun a hi thil kibol henlang hile aphadem ti hi ana kivet toh jiu ahin. Hiche hi akhatveina keu ahipon, amasa a jong chu hiche tobanga hi ambush ina bol uva, ina thasau ahitan, tu chunga jong hi aniveina ahitan. Hiche jong hi ipil theilou uva ahile phat khat le ilampi uva jong hi ambush keu hilou a, bomb thang jong ina kampeh kit diu ahi ti hi iga het theina diuva ihin sei u ahin. Hijeh a chu Kukite hi ichih thei u angaiyin, ipil u angai, sei ho hi ikingai diu ahi. Mi a kona nehdoh ding bou hi ilung uva igel talou diu ahi. Hiche mi sum a kona khosah ding ahilou va ahile, mi hatna a kona kei phatchomna ding ti ho hi ingaito lou diu ahi. Kei a kona kon lou chu imacha ding kati poi ti joh hi lunggel inei u ngai ahi. Khuti teng le bou chun separate administration chu anop ada a government in ipeh ding ahi. Khuti louva, amaho a kona sum neh neh jeng ding, kijop jop jeng ahivanga kikhenna ding, kithum thum jeng ti chu hithei lou ahi. Napa in a kona, na ki-inchon gotna, mi naopa nahi a, na ki-inchon gotna, um le bel imacha neilou hela, kichon go le chun na hahsat ding ahi. Ahinla, kichon tange, in chom kachen ding ahitai nati ahile, um le bel na kichoh angaiyin, in na kisah angaiyin, kisah a nangma nachanga na khosah thei le chun, napan jong hung phal intin, aban le, nang jong in chom cheng jong le chun nomtah a na chen thei ding ahi. Ahinla imacha neilou hela chu in chom na mo chen got nai le thing e nati na ahin. Hiche tobanga chu eihon jong tua hi amaho toh kikhenna ding bei hela ahilou le eiho le eiho kivaihop theilou hela achom a um u hite ti uva ahile chun, keiho thi tauvinge tina tobang chu ahi ti hi ihet themna diuva ihin sei u ahin, neokhat ingailut ji val ji ahilou va ahile ipohnat ji val ji ahi. Thu ahung kisei la, ahung kisei tam kha jin, isei khel, isei val ho kingaidam u hitin, isei khah sun ho, inam sunga dinga damtheina le phattheina a, ahitheina ding le ijui diuva adih ho, isei khahna ho hi Pathen minin lungset tah in jui u hitin, bol u hitin, hileu hen separate administration gangtah imu diu ahi ti chu tuni Kuki Channel mina kahin tep nom ahin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.